Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain ókkol? Onora beggún bála asó né? Onorálla bóli aziya foila cúruttu decór hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Aziya beggúnoré juma mubarek. Aziya óilde 17 tarík, 4 mac, 2026. Bormár hálot ehón beci hótara óigiyoi báiyain. Bormáttu, Mogóttu, Murungottú dórmo solér. Eén thaimottú dót asé, militariye ekkuar mazé fura diyoré manúic ókkol mari félai de, inor babote onoráre hoiyúm. Ziyán de asé Krampenir Kani Mu buli hoó, yíanor mazé ódode faní kéla solér. Héte de asé bagiré maribálla mouka loi táikke de óit fare, militariye plane loi hámla goríyoré 17 wán gór de asé furi giyói, beci manúic ókkol mori giyói hoiyóre hóborottú faiyí, yíanor babote hoiyúm. Ar de asé Krampenir mazé Tui Min Aung ye ekkán speech diye aijja. Speech diye de hoilla hoilé, íte Krampenir mazé 17 wán toónor mazé 14 wán toón de asé Mogór átot óigiyoi. Ar tinnán toón de asé militarir átot asé. Yíanot de asé 2026 ottú giya 27 or bútore ítara kobza gorí felaibó buli hoiyóre, plan goijjé buli hoiyóre hoiyé. Toi inor babote hoiyúm. Ar de asé Krampenit ziín bagi ókkol asé, PDF bade tolore apki ine miliyóre doóñr ekkán militari gáñthi loi félai, inor babote hoiyúm. Onor hañsé ekkán request, one mor mor video ókkol sai faribá né ki share gorí diba, tará de share gorí sai no zane de yíanolla. One mor Facebook ore aijjó follow no goillé follow gorí rakíba, hóbor uçí motto saité mone hoilé. Ar mui uggwá sáde gusón 270 YouTube channel kúllam, uggwá ke subscribe gorí rakíba. Fottí hóbor héçe thaimor ore incállah faiba. Toi báiyain, añí agottú Krampenir babote hoi. E zalem Tui Min Aung ye íte de asé militari loi miliyóre foila plan gorí añáráre zafa báiye añárár maa boinaindóre zulum goijjé. Tarfore de asé híte militari loi uggwá tar zonogonóre gura fuaindór uddá átiyar diya báiye. Átiyar gún faiyé mottor militari loi opposite óiyore militari loi lorai cúru goijjé. Toi militariye beci Krampenir ziín asé héçe de asé militari beci ziín asé híin Rakhine ókkol. Yíanolla buli dhoóñr dhoóñr gúne zettót hálot bezut deikké tará hé durot di giyói. Tará honó lorai goríyoré 14 wán toón iín loi faijjé de no. Ítara lorai agoijjá di giyói de. Toi ehón militari ziín Aikkafor mazé tinnán toónot asé, Copru, Aikkafor, héilla Kiyottor ne náki arekkán farar nam no zani, yíanot asé. Tinnánor mazé asé de héçe háti ziín Bormá koum asé híin asé de ehón militari. Toi militariye plan goijjé de híantu táiyore de asé Krampenir guñçare ki goríbo? Abar Penleng azad goríbo hoiyóre tará de asé mal samana loiyóre militari loi aiccé. Rakhine ottú ehón Tui Min Aung ye zalime íte de asé ehón hoódde, añára hoódde Krampenir 14 wán toón dohól gorí félaiye 17 wán ottú. 17 wán ottú 14 wán dohól goijjé, ar tinnán asé. Ar tinnánore 2027 céc óite óite añára de asé dohól gorí félaiyum, añáráttu program óigiyoi. Te aró de asé, añárár zonogon ziín Rakhine ókkol asé, Mui asé, Hindu asé, ziín asé, hín de asé solde filde hoctor mazé ehón háfiya goitté dukkót. Kiyólla hoilé, ziín 14 wán añára loiyé héçe de asé militariye thaime thaime maincór gór bari sai saiyóre bombari gorér, gór furai de féler, loitto soitto no der, híinor zoriya ham horos goitté muckil óigiyoi, yíanolla buli manúic ókkolottu dabai ocúd goitté, lorasora goitté, ham horos goitté, háfiya goitté muckil óigiyoi. Te yíanolla ekká difficult óiye, kintu añára 27 sal aite aite céc goríyum. Ehón de asé militariye eilla hámla gorédde, ziín Aikkafor mazé fara ókkol asé, zedin ziyán maijjé, ekkuarar mazé híyan ar baníyo no fare fán héilla gorí, hoila banai féler mariyóre. Bagiyó céc gorí féler, bagir egana guccíyo céc gorí féler, onora hóborottú sai faribá. Toi eén thaimot uddá Min Aung Hlaing ye íte de asé, tarár dórmo uggwá, uitarár dórmo uggwá no sassón. Ziyán Krampenir Kani Mu buli hoiyóre asé, yíanor mazé, ódode, Bormár mazé yíantu 2-3 dinor faní kéla solédde, fui solédde. Héçe de asé, ódode bagi ókkol asé, duwa KIA ziín Krampenir bagi ókkol asé, SNA asé. Ítara giya saiyóre, location saiyóre de asé, hámla gorar mazé boro boro ekkán farar mazé toónot hámla goijjé de héçe hoité 17 wán gór fuijjé. Ar de asé beci manúic mori giyói, giya ókkol, am manúic ókkol, uitará hoité bagi moijjé de, bagi maijjé de. Faraiyó híyan furai de félaiye. Te héilla gorí hámla goijjé. Te ar dhákettú tará intú hámla gorér, ar dhákettú de asé militarire hámla gorér. Krampenir mazé ekkán boro gáñthi, hín de asé giya Ngaku Ngane hoddúr lombor. Yíanor mazé KNU buli hoiyóre ziín bagi ókkol asé, Krampenir mazé, ine de asé tolore apni PDF beggúne miliyóre de asé hámla goijjé de héçe, gáñthi yían militari tule félaiye. 2400 átiyar faiyé, héilla de asé lonca faiyé, misa gura, motor bom faiyé, héilla héilla ókkol faiyé. Te aró de asé militariye dóri félaiye buli hoór, aró militari hodún jahannamot foóñsai diyo buli hoór tará hoór. Te ek dhákottú de asé militariye mari faille ar dhákottú tarare luksan gore. Kiyólla guruf zodi bagi cúdoran uggúa óito, taráttu larái goittó háitto de. Ehón de asé tarár koumottú yó, Borma koumottú yó tarár opozit hudum. Kiyólla hoilé, ítara Aung San Suu Kyi re zeéñttu lodi golaiyé, héñttu lodi tarár befokké parti ói giyói, dui parti ói giyói. Democracy Party uggúa, Socialist Party uggúa, zibá Min Aung Hlaing or parti asé. Ehón Borma koumor cánti nái, zeéñtte niki añárar maa boinain dóri Mog zalem inor hotá dóri de asé zulum goijjé, héñttu lodi Borma koum gom koum unor de cánti nái de. Zin Borma koum accíl, ín de asé age eilla no accíl. Ínottú beci sáda sida ruta mu beci accíl, taráttu lumure faim beci accíl. Añára Rohingya ókkolor de beci beci házar házar biya goijjé de asé tará. Tará héilla koumore dilor mazé hosora golai diyé de Mog zalem ine. Ehón de asé tará buzi faijjé Borma koume. Añára Rohingya gom né naki Mog gom? Zettón Borma koumore mara cúru diyé, tará yá buzi faijjé de. Toi ítara yá añáráre nibálla yá hoór, aró de asé, yiántu zin añára Rohingya ókkol Malaysia táibolla giya ókkol bul loiyóre zar, kintu Borma hóborottú aziya hoór de ki, 250 foijjonto manúic mori giyói buli hoiyóre de asé budor mazé, héilla hoór, aró 600 foijjonto Bangladecottú neeliyóre, budottú háñzi giyói buli hoiyóre, héilla hóborottú hoór, BBC r hóborottú Bormar. Toi aziyar hóbor eddúr. Toi muúntu Iranor hóbor aním incállah. Beggúne dua goríba, murubbi ókkole sai faribá niki share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Yurop ar de Arob dolaye hoór de ki Amerikare saf diya cúru. Tui toggori bolok sári de, Iranore tui honó ottór mazé zeto dhoilla goríbi gorgói, Iran hoó de yíanore hóçai faribi de yían tui dilot uddá no anis. Iranor dec yían Allaye héilla gorí banaiyé yó, ar de asé zeén banaiyé héen, Iranor zonogonó héddur Allaye imandar kómota yó, tarár héddur ahol ó asé. Toi éilla ehón Saudi Arob óite, baade de asé Qatar, Dubai, ontu Yurop óite beggúne Amerikare saf diya cúru. Tui de asé ehón kintu baáre zabe. Cine hoódde añár telor jahaz keéngorí rukódde saiyúm buli hoói, Cinor telor jahaz de feçáiye. Óile Amerikaye bolok dibálla sail, ehón Cin bazi zargói. Héen goiyóre Cinor gúne ide félaiye. Ontu hoódde añára Cinor gúne dó zaito no di. Kintu Cine ekkuwar Taiwan bidire dahái diye, añár telor giya aiccé né no aiccé só. Aró hoódde, Cinoré hoódde Iranor tel ek fúça dó kilto no diyó. Irane ebbe rastattú ottú nizaiyóre dergói tel besiyóre. Te Iranoré bon gorí faijjé né báiyain? No faribó. Te ehón no fari de asé, Amerikar torfóttu yó hoódde ki, añára de asé, muúntu óite fare 2 dinor bútore boiçók boói táiyum buli. Iranottú yó de asé, añáráre kessú mani za foribó, tará yó kessú cók óile añára yó cók gorí zaiyum. Onorá yar agor hóborottú hoiyí, Amerikaye de asé 20 bosór foijjonto uranium banai no faribó buli héilla hoiyóre, yar mazé boiçók boiccíl de, íbar mazé tuli dóijje. Irane hoódde híyan sombób no. Ar de asé mizailor kómota yó, mizail ó bana hom gorá foribó. Irane hoódde tui hín ki hoós? Edún hotá loiyóre boni aiccé. Irane 10cán córto diyé de hín aññí onoráre abar monot gorí di. Ek lombor mazé diyé de asé, Iranoré zedún hóti goijjé, hóti furon iín diya foribó Amerikattú. Dui lombor mazé hoiyé de ki, Amerikar gáñti zedún asé, iín de asé fóoiccó Middle East ottú, Arob dolattú nizagói foribó. Yiáno mani loiyé. Tin lomborot hoiyé de ki, añár decór mazé eilla ar honó ottór mazé hámla gorí no faribó buli hoiyé de asé, hoi diyé. Héilla de asé, fañs lomborot zaiyóre héilla agreement ó diya foribó. Honó decóttu, ya matóttu tíyaiyóre, guarantee diya foribó. Héilla Hezbollah, Houthi, iínoré hámla gorí no faribó. Filistinoré hámla gorí no faribó. Héilla héilla córto di di diya asé, sanction ókkol asé de, Amerika, Yurope maijjé de iín loi féla foribó, ar de asé, UN or maiddóme yó ziín sanction maijjé iín ó loi féla foribó, héilla héilla 10cán córto diyé. Beggún maijjé, kintu tará ekkán córto dedde, tui hoóde uranium ebbe banai no faribí 20 bosór foijjonto. Ar asé de iín ó de asé honó decoré ki gorí foribó? Hand over gorí de féla foribó. Irane hoódde sombób no. Aññí hoóde uranium rakíyum, kintu añár decór proyojon motabek zettóra lage ettóra rakíyum, nuclear no banaiyum de. Ar mizailor hotá eçé uçíyo no faribó. Toi uitará hoódde nuclear no banabi, no banabi de no banabi, ar de asé 20 bosór foijjonto uraniumor nam dóri no faribó. Yián hoódde sombób no, Irane hoódde. Aññí 5 bosór fán tuáñra zettór hoór yá maniyum, 5 bosór fán. Óile biyé no mainníl. Yar ar moto boiçók boibó hoódde yián loiyóre 5 bosór fán Irane de asé uranium no banaibó, ar toiyar no goríbou. Asé de iíne de asé, ítar decót proyojon motabek estemal gorí, Héinla gorí sola zaibo, nuclear no banaibo. Héinla hoi de asé Amerika yó mani zargói, Irane yó mani zar. Toi beggúne dua goijjó, mor murubbi ókkole, mor baf báiyain ókkole, beggúne de asé Iranolla dua goríba hámica. Ekkán musolman dec de asé, kómota loi uillé mottor Amerika Israele dóngco gorí félaiye. Irano uiththíl, Iranoré yó beci icca dóngco gorí félaiye. Toi Allaye taráre murubbi ókkolor dua loi Allaré dóri táikke de yíanolla taráre izzot diyé de, duniyar muúntu annai loi dahái diya. Ehón Pakistanor torfóttu hoódde 45 dinolla yá eggúa, zibá 14 dinna miyad dilam, 45 dinna miyad baraiyum buli hoiyóre yá ekkán hoi diye. Toi ar de asé beggúne añára tíyaiyóre de asé goríyum buli Amerikar adde Pakistanoré hoi zar Iranoré manaibálla. Toi Irane hídun dece de asé, mazóttu tíyai hoilé Cine, Racia yó hoór, te no mani fare né, toi Irane yó manibálla razi óiye. Te ehónor hóbor eddúr báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán hotá mone rakíba báiyain, mor murubbi ókkole sai fariba né ki share gorí diba, mor Facebook follow gorí rakíba, mui eggúa YouTube channel kúillám, Sadik Hosen 270. Onora zodi more support goródde tákile yá górke subscribe gorí rakíba, tai more héçe hóbor faiba, incállah. Assalamu alaikum.